Изӕр хорз, национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Афтекты 20 пунктӕй фылдӕр байгом уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны майы мӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон ӕмбырды. Цавӕр ахсджиаг фарстатыл ма ныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ, уый тыххӕй минут фӕстӕ. Арӕх нӕм ӕрбадзурынц цӕрджытӕ, хъаст кӕнынц, чи дзы йӕ йӕ хӕдтулгӕ асӕтты, кӕмӕн йӕ цалхатоны, ӕмӕ хъӕуы бакусынц. Хъӕугӕ цӕстдард адӕмон фронты активисттӕ радон хатт сбӕрӕг кодтой горӕты фӕндӕгты уавӕр. Цавӕр фӕткхӕлдтытӕ рабӕрӕг кодтой, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Хъуамӕ кӕрӕдзи ӕвзарой, иу иннӕмӕ цӕуа ӕмӕ хӕцой, ӕмӕ уӕд хъӕндзинӕдтӕ дӕр рабӕрӕг вӕййынц. Цӕгат Ирыстоны ацыдысты дзюдойы ӕрвылазон ерыстӕ. Сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой бӕстӕйы алы регионтӕй 200 спортсменӕй фылдӕр. Ерыстӕ ӕнтыстджын рауадысты ӕви нӕ, уый тыххӕй нӕ программӕйы. Дыууын иу афтекон пункты байгом кӕндзысты майы республикӕйы хъӕуты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой ӕрвылкъуырион аппаратон ӕмбырды. Ныхас ма цыд ныййарджыты мысӕн бонмӕ уӕлмӕрдтӕ снывыл кӕныныл. Сергей Меняйло бабар кодта, цӕмӕй сӕ быронӕй ссыгъдӕг кӕной ӕмӕ кӕм хъӕуы, уым контейнертӕ сӕвӕрой. Ӕмбырды дзырдтой Цӕгат Ирыстоны сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ӕххуысы паддзахадон фонды филиал байгом кӕныныл дӕр. Ныридӕгӕн ын бӕстыхай равзӕрстой йӕ бындурон цалцӕгӕн хъӕугӕ мадзӕлттӕ цӕттӕ кӕнынц дзуапдӕттӕг ведомствотӕ. Цӕуы координатортӕ равзарыныл куыст. Уыдон ахуыртӕ ацӕудзысты Пятигорскы. Курсытӕ сараздзысты фонды психологтӕ ӕмӕ психотерапевттӕн дӕр. Дзӕуджыхъӕуы хъармгӕнӕн рӕстӕг ахӕсдзӕн дыууын цыппӕрӕм апрельмӕ. Боны рӕстӕмбис температурӕ аст градусӕй дӕлдӕр кӕй, уымӕ гӕсгӕ горӕты администрацийы хъармгӕнӕн сезон ӕргъӕвта. Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон администрацийы уынаффӕмӕ гӕсгӕ хъарм дон хӕдзӕрттӕм дӕтдзысты ӕнӕкъуылымпытӕй. Центрально-тепловых пункта готовы к работе. Бӕстӕйы хицауад снысан кодта реабилитацийы продукцийы кондадӕн райрӕзты мадзӕлттӕ. Куысты фӕзындзӕн ног, лӕмӕгъдӕр домӕнтӕ. Сӕ фӕлгӕты сӕрмагонд товартӕ уадзӕн куыстуӕттӕн дӕтдзысты субсидитӕ. Ныхас цӕуы пандус, кресло-коляска, хъусӕн аппарат, брайлы дисплей, ныхасы синтезаторыл. Ӕдӕппӕтӕй фӕнд кӕнынц ӕххуысы 12 мадзалы сӕххӕст кӕнын. Афтӕ товарты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр уыдзӕн, парахат кӕндзысты мидӕггаг ӕмӕ ӕддагон базарты. Уымӕй уӕлдай араздзысты нырыккон продукци, уӕлдӕр кӕндзысты къабазы кусджыты фӕлтӕрддзинад. Нысангонд ӕрцыд семинартӕ, хӕрзаудӕн фонды афтекты минӕвӕрттӕ ӕмӕ хъыгдӕрд ӕнӕниздзинадимӕ адӕм базонгӕ уыдзысты реабилитацион продукцийы ног хуызӕгтимӕ. Сабитӕн тӕккӕ хъӕугӕдӕр товартӕй къаддӕр хъалонимӕ кӕй уӕй кӕндзысты, уыдоны номхыгъд фӕфылдӕр кодтой. Хъалон 10%-ӕй уӕлдӕр нӕ уыдзӕн. Хыгъдмӕ бахастой фыдыбӕстӕйаг товартӕ, хъӕдын манежтӕ, хуыссӕнтӕ, алыхуызон ӕрмӕджытӕй конд. Сӕрмагонд бадзырд бафыста хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Ахӕм хуызы къабӕзтӕ рӕздзысты. Уынаффӕйы сӕйраг нысан фӕсарӕйнаг продукци фыдыбӕстӕйагӕй баивын. Рухсгӕнӕн цӕджындзтӕй цух, ӕнӕ бордюртӕй фӕндӕгтӕ. Сӕ фылдӕр пырх ӕрвылбон горӕты цӕрджытӕ ййафынц къуылымпыдзинӕдтӕ, куыд фистӕг цӕуджытӕ, афтӕ хӕдтулгӕты шофыртӕ дӕр. Фӕндаджы хӕйтты уавӕр кӕцыдӕр уынгты хуыздӕр у, кӕмдӕр та бынтон ӕвзӕр. Адӕмон фронты уӕнгтӕ рацыдысты сӕ раиртасынмӕ. Мониторингы рӕстӕг фӕнысан кодтой бирӕ фӕткхӕлдтытӕ. Куыд сӕ аиварс кӕндзысты, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Дзӕуджыхъӕуы курсанттӕ Кировецты номыл уынджы цард йӕ тӕмӕны бацыд. Ног бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджыты нымӕц рӕзы. Базарадон егъау дуканиты архайд дӕр парахат кӕны. Уый хорз хъуыддаг у, фӕлӕ адӕмы тыхсын кӕны фӕндаджы уавӕр. Пырхытӕ ӕмӕ дзыхъхъытӕ. Не сфӕлдыстадон къорд бынаты куыста сахаты ӕрдӕг. Уыцы рӕстӕгмӕ нӕм хъӕстмӕ ӕрбацыд дӕс адӕймагӕй фылдӕр. Хӕдтулгӕты хицӕуттӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, уавӕры тыххӕй телевизорӕй куы радзурой, уӕд хъуыддаг хуыздӕрырдӕм кӕй фӕивдзӕн, ууыл. 8 сантиметров, но это для колесо здесь полностью проваливается, поэтому представляет опасность для ходовой части автомобиля, особенно легкового. Заводы поселочы Трассовая уынджы фӕндаджы уавӕры тыххӕй ма раздӕр дӕр хъусын кодтам. Ам бирӕ хӕдтулгӕтӕ змӕлы, уӕзласӕн машинӕтӕ ауылты Дзӕуджыхъӕуы промышленнон районмӕ сӕ фӕндаг фӕцыбыр кӕнынц. Дождик же был. Здесь очень много воды бывает. Здесь, наверное, нет водоотвода, я не знаю, как балка, что ли, была раньше. И залетел в эту яму. Вчера посмотрел машину на подъемнике, поломалась задняя пружина. И пришлось это как-то слепить, но это не делать. Вот назад ехал, но сегодня сухо. А езжу все время с работы в заводской. Бынӕттон цӕрджытӕ ацы уадздзаг бӕллӕхы фӕндаг хонынц, нӕй дзы ӕмбӕлгӕ нысӕнттӕ, бордюртӕ, рухсдӕттӕн цӕджындзтӕ. Арӕх дзы ӕрцӕуы фӕндаггон фыдбылызтӕ, сабитӕ кӕм хъазой, ахӕм сӕрмагонд бынат дӕр дзы нӕй. Фылдӕр хатт ралидзынц фӕндагмӕ, уый та хъыгагӕн расайы бӕллӕхмӕ. Фӕндӕгтӕ дзы нӕй, асфальт иу дӕр пырх у, свет нӕм нӕй, талынг нӕм вӕййы, освещения вообще нигде нету. Бордюртӕ дзы нӕй, авари дзы вӕййы. Дарддӕр адӕмон фронты уӕнгтӕ федтой Тельманы номыл уынг. Ам раздӕр активисттӕ раиртӕстой, люк 11 сантиметры бынмӕ кӕй ныббадт, уый. Уавӕры тыххӕй фехъусын кодтой горӕты фӕндаггон арӕзтады управленимӕ. Фарста ӕвӕстиатӕй аиуварс кодтой. Мы видим хорошую реакцию дорожных служб города. И люк привели в порядок, но на вот этом участке дороги по улице Тельмана таких люков несколько. Ну, пока вот остальные два люка еще не исправлены. Фӕндаджы пырхытӕй уӕлдай ма къӕвдайы дон ӕмбырдгӕнӕнтӕ дӕр сты сыгъдӕггӕнинаг. Уарынты рӕстӕг фӕндаджы уавӕр ноджы февзӕрдӕр вӕййы. Активисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕ хъӕуы дондзӕуӕнты арӕзтадӕй райдайын. Ныртӕккӕ уӕззау хӕдтулгӕ бирӕ цӕуы ӕмӕ уыцы уынгтӕ та ууыл афтӕ арӕзт не сты, цӕмӕй дзы уыйбӕрц стыр машинӕтӕ цӕуа, уӕззӕуттӕ ӕмӕ ӕртӕккӕ фӕсиддзыстӕм муниципалитетмӕ, цӕмӕй хицауад бацархайа ӕмӕ уыцы уынгтӕ бацалцӕг кӕной тагъд рӕстӕджы. Арӕх нӕм ӕрбадзурынц цӕрджытӕ, хъаст кӕнынц, чи дзы йӕ йӕ хӕдтулгӕ асӕтты, кӕмӕн йӕ цалхатоны ӕмӕ хъӕуы бакусын, цӕмӕй сӕ тагъд рӕстӕджы саразой. Кӕцыдӕр рӕттӕ мӕнӕ фӕстаг хатт куыд стӕм, уӕдӕй нырмӕ бацалцӕг кодтой тагъд ӕмӕ уый тыххӕй бузныг Дзӕуджыхъӕуы хицауадӕн, фӕлӕ иннӕ хӕйттыл дӕр бакусын хъӕуы, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ конд уой. Афтид ӕмпъузӕн куыстытӕй фарста аиуварсгӕнӕн нӕй. Адӕмон фронты уӕнгтӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй Гвардейская ӕмӕ Минины номыл уынг кӕм баиу вӕййынц, уыцы хай хъӕуы бындуронӕй сцалцӕг кӕнын. Ӕмбӕлгӕ курдиат бынӕттон администраци ӕмӕ прокуратурӕмӕ арвыстой. Уазиты Зӕлинӕ, Дана Малышева, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хуссар федералон университет расидт хӕдтулгӕтыл дугъ Сабырдзинад Кавказы дуг. 223. Абон йӕ архайджытӕ схӕццӕ сты Цӕгат Ирыстонмӕ. Базонгӕ сты уӕлдӕр ахуырадон уагдоны студенттӕ ӕмӕ зонадон ӕхсӕнадимӕ, стӕй Цӕгат Кавказы культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ. Фембӕлды делегаттӕ равдыстой экстремизм ма руадзын ӕмӕ фӕсивӕды хсӕн патриотизм парахат кӕныны тыххӕй арӕзт проекттӕ. Ацы дугъ у егъау куысты фыццаг хай. Фӕззӕджы йӕ архайджытӕ бабӕрӕг кӕндзысты ног университеттӕ. Наш Южный федеральный университет проводит автопробег уже на протяжении последних 10 лет. И обязательно мы посещаем Северо-Осетинский государственный университет как ведущий вуз Северной Осетии. Мы стараемся расширять всегда географию нашего автопробега. Но для нас самое главное, что больше ребят, да, находятся в аудитории, и мы постараемся сегодня их вовлечь в нашу работу для того, чтобы больше охватить студентов нашим проектом. Республикӕйы иугонд командӕ армрестлингӕй Уӕрӕсейы чемпионаты бацахста фыццаг бынат. Ерыстӕ ацыдысты горӕт Орелы. Нӕ спортсментӕ рамбылдтой фондз сызгъӕрин, цыппар ӕвзист ӕмӕ ӕхсӕз бронзӕ майданы. Дзӕуджыхъӕуы ацыдысты ӕрвылазон ерыстӕ дзюдойӕ. Ацы хатт фыццаг бынат бацахсыныл тох кодтой 280 архайӕджы бӕстӕйы алы регионтӕй. Алчидӕр архайдта йӕ тыхтӕ ӕххӕстӕй равдисыныл. Куыд сын бантыст, уымӕн аргъ скодтой дӕсны тӕрхонгӕнджытӕ. Ӕрыгон спортсментимӕ ныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Раст у, Ер! Ер раст! Ныхмӕлӕууӕгыл фӕтых уӕвынӕн дӕ хъару ӕмӕ фӕлтӕрддзинад ӕххӕстӕй хъуамӕ равдисай. Тренертӕ тыхсынц, архайынц фӕсивӕдӕн баххуыс кӕныныл, уынаффӕтӕ сын кӕнынц, фӕлӕ уӕддӕр алчидӕр архайы, ӕрмӕст йӕхи удхъӕдывдисӕг амӕлттӕй пайдагӕнгӕйӕ. Хъыргъаты Сабинӕ иу тохы фӕхӕрд, иуы та фӕуӕлахиз. Алы фезмӕлд дӕр хъуыдыгӕнгӕйӕ, уӕдӕ татамимӕ рахизгӕйӕ мӕсты кӕнӕн дӕр нӕй, зӕгъы чызг. Фыццаг хатт куы рацыдтӕн, уӕд тынг переживать кодтон, куыд рацӕудзӕни ацы хӕст, уый. Фӕлӕ фыццаг хаттӕн мын мӕ соперник нӕ рацыди. Иннӕ хӕттыты уже бамбӕрстон, тыхсын кӕй нӕ хъӕуы, уый тыххӕй. Ӕмӕ райдыдтон хуыздӕр хӕцын. Дзюдойӕ ерыстӕ Дзӕуджыхъӕуы саразынц ӕрвылаз. Ацы хатт фыццаг бынат бацахсыныл тох кодтой цыппӕрдӕсӕй ӕхсӕрдӕс азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм 280 лӕппу ӕмӕ чызджы. Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрбамбырд сты спортсментӕ Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстон, Стъарапол, Цӕцӕн, Мӕхъӕл, Дагестан, Мӕскуы ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъарӕй. Соперник был хороший, по воле Всевышнего мне я смог его одолеть. Ну, настрой только первое, а организованность нормальная. Лӕппутӕ тох кодтой 10, чызджытӕ та аст озмӕ гӕсгӕ. Цӕмӕй спортсментӕн уӕлахизыл ерыс кӕнгӕйӕ иухуызон уавӕртӕ уа, уымӕ та сӕ цӕст дардтой тӕрхонгӕнджытӕ. Иууылдӕр цӕттӕ кӕнынц, ӕндӕр республикӕйы дӕр нӕм ӕрбацыдысты, архайынц, мах дӕр сӕм арӕх ацӕуӕм. Мӕ кӕрӕдзийы ӕмбарӕм, сӕм куы фӕдзурӕм, уыдон дӕр ссӕуынц. Иу республикӕ иннӕ республикӕмӕ куы нӕ цӕуа, уӕд кӕрӕдзийы нӕ бавзардзысты. Ӕмӕ уӕд раздӕр уӕлӕмӕ нӕ цӕуы. Хъуамӕ кӕрӕдзийы ӕвзарой, иу иннӕмӕ цӕуа ӕмӕ хӕцой, ӕмӕ уӕд хъӕндзинӕдтӕ дӕр рабӕрӕг вӕййынц иуӕн, иннӕмӕн дӕр, уыцырдыгӕй дӕр ацы ӕмӕ уыцы хъӕндзинӕдтыл бакус, цӕмӕй иннӕ хатт сӕрӕндӕр хӕст кӕна. Ам йӕхи хуыздӕр чи равдиса, уыцы дзюдоисттӕ дарддӕр тох кӕндзысты бӕстӕйы ӕмвӕзадыл ерыстӕм ӕвзарӕн къӕпхӕнты. Мадзаларазджытӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы фӕсивӕдон политикӕ, физкультурӕ ӕмӕ спорты комитет дзюдойы федерациимӕ иумӕ. Мах Дзӕуджыхъӕуы администрацийӕ кусӕм спорты рӕзтыл, цӕмӕн нӕ сывӕллӕттӕ архайой спорттӕй. Ӕмӕ мӕнӕ тӕккӕ лӕппутӕ мын чызджытӕ чи хӕцынц ацы соревнованиятыл, уый хъуамӕ ӕмбарой, спортсмен фӕтыхджын вӕййы тохы мидӕг. Ацы аз ерыстӕй ссардтой республикӕйы дзюдойы федерацийы фыццаг президент Ӕлбегонты Хасаны ном. Бирӕ азты уыд боксы федерацийы президент дӕр. Йӕ царды сӕйраг проекттӕй иу сси футболон клуб «Автодор». Уым спорты бӕрзӕндтӕм фыццаг къахдзӕфтӕ бирӕ футболисттӕ акодтой. Ерысты архайджытӕн раарфӕ кодтой республикӕйы министрадты ӕмӕ ведомствоты разамонджытӕ. Ӕлбегонты Хасан дзюдойы райрӕзтмӕ цы ӕвӕрӕн бахаста, уый тыххӕй фӕсивӕдӕн радзырдта парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз. Вместе с нашим замечательным тренером Аликом Бекузаровым они сформировали такую школу, которая принесла и европейские победы, мировые и олимпийские медали. Желаю всем присутствующим молодым людям пройти успешный спортивный путь. Спорт формирует характер, дает отвагу в жизни, поэтому будьте успешны, добивайтесь тех задач, которые перед собой ставите. Дзюдоисттӕ сӕхи тӕлтӕг ӕмӕ цӕхӕрзӕрдӕйӕ равдыстой. Разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног ерыстӕ, ацӕудзысты сӕрды Назраны. Дзӕзойты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстон хабӕрттӕ. Хабӕрттӕм уырыссаг ӕвзагыл кӕсут 9 сахатыл. Хӕрзизӕр.